Kuza omu bwire bwa tekinologye ei turikukira kureeba ebintu ebirikubaho omu movies haza abaana baitu ku barikumara kubireeba benda bipurakitinge. Abazaire tube eby'okureeberaho abaana baitu omu maka gaitu nk'oku naanabagambiireho. First of all mwakuza omu nshonga z'omubonano mureebe ngu omwana tiyakimanya kigume kiri ekihama nk'oku kyaba kiri na kare. Ekyakabiri, abazaire abamwe niitwe tukutemputinga abaana baitu kurugiirira oku tukuba tujwaire omu maisho g'abaana baitu. Nakyo kireeta obuzibu areeba ah nawe nayenda akore nk'ebi maama arikuba naakora. So ekyo nakyo kireeteire abaana baitu. Abaana nangwa twareeba abashaija yes ahu tuhikire abashaija nibaregyera abahara baabo kandi batandika n'okubateeka omu nshonga z'omubonano batakahikire ninga shi ekyakubaire kitakubaho ninga kitakubaasika omu African culture. Kwonka Ebimwe ebirikureeta ebyo nikiba kiri enyetwaza y'omwana oku mwamukurize nitukweta nurturing. Abaana tubeegyese oku baraajware kandi tubateeke tubakwase ediini munonga kureeba ngu baaguma nibaza n'aha church nibabeegyesa entwaza entwaza. Abamwe nitutiina. Kubagambira straight omwana oku ashemereire kwetwaza guma nogira oti nobidoginga kandi obumwe abandi nitutiina kubagambira tugira ngu bakiri bato kandi egyo n'enshonga nkuru omwana tushemereire kumugambira kare munonga iwe nambwenu mwari nkomu yaaba ari omu P one omubuuze oti oine girlfriend obanze ohurire enteekateeka ye.